Uno munsi reka tubanze tuganire ku bijanye na responsabilité yanyu, ni ukuvuga umuhamagaro mwebwe mukoraniye muri za Sangwe, reka n'andi makoperative kumbure ashobora kuba hari mu ntara. Mufise igikorwa gikomeye cyane, igikorwa gikomeye cyane, kuko intara yose, uretse n'intara, igihugu cyose kibahanze amaso, kibahanze amaso. Mwebwe, uretse ko harimo na benshi bakiri bato bagifise inguvu, mwebwe iyo igihugu kivuze kiti kirafise abakozi, baba bavuga mwebwe. Iyo kivuga yuko gifise abantu bakerebutse, baba bavuga mwebwe. Iyo bavuga yuko igihugu gifise za nyabune zikora neza mu bijyanye n'umutekano, mwebwe murimwo, kuko ni mwebwe mufise inguvu. Iyo bavuga yuko igihugu kigiye kugwiza umwimbu, baba bavuga mwebwe. Iyo bavuga yuko igihugu kimaze kugwiza umwimbu kizogaruka kikawuhanahana, baba bavuga mwebwe. Uwo mwimbu nimwe muzogenda muwuhanahana. Iyo bavuga yuko umwimbu w'umusesekara uzoshorwa, ni mwebwe muzowushora, bavuga mwebwe. Iyo bavuga yuko umwimbu umaze kuboneka mwinshi, noneho hazoba amahinguriro, baba bavuga mwebwe. Ayo mahinguriro ni mwebwe muzoyakora, ntabwo ari abandi bantu. Nariko mpere rero banza kuraba neza ibyo nyakubahwa Buramatari atubwiye hano. Yavuze ngo amadevize, aravuga amasoko, aravuga ko muri ku kivi. Ni byiza, ariko nk'uko nabivuze, mbanze nishure imbere y'uko nza kumanuka ku ijambo. Amadevize mu gihugu ntiyabuze, amadevize mu gihugu ntiyabuze. Bivuga iki? Bivuga ko amadevize yabuze ku bantu batari mu ntumbero za politike ya leta y'igihugu mu bijanye n'uburimyi n'ubworozi. Wewe ukaba ushaka kuza kurangura inshato, nta madevize uzoronka. Ukaba ushaka kuza kurangura impuzu hanze, nta madevize uzoronka. Ukaba ushaka kuza kurangura amaradiyo, nta madevize uzoronka, ayo madevize ntayahari. Ariko ukaba ufise umugambi mu burimyi n'ubworozi, ku buryo uwo mugambi wawe uzosaba yuko muri leta bakuronsa amadevize, ayo madevize arahari, azoboneka. Muriko murankurikira? Iyo ni inyishu itomoye. Ari amadevize mu burimyi n'ubworozi uriko urasaba, ayo madevize azoboneka, kuko no mu mategeko yose ariho aravyemeza. Mugabo uciye kubiri niyo politike leta yafashe, urumva nta kiboneka. Ukaba ushaka kuza kurangura imikufi yo gushira mu mazosi, nta devise, nta dolari uzoronka, kuko ntarihari. Ushaka kuza kurangura, hari abantu mpora mbona bambara amarinete manini manini cyane. Ugasanga ama lunettes yuzuye mu maso. Ushaka ama devises kuza kurangura ry'ama lunettes, nta devise uzoronka, kiretse nuza kuforoda ugatibuka harya muri Congo cyangwa ugatibukira i Nigeria, ariko naho uzofatwa. Ibyo rero nibyo by'ukumva cyane cyane ko ni ukuraba muri politike y'igihugu. Jewe narumvise, kandi nibyo, abashaka gukora amahinguriro bariko barayakora ari benshi, kandi ntawe uravuga ko yabuze ama devises. Barayaronka kuko bariko barakora ibijanye na politike y'igihugu.